easy go. Takhuk tei bukhuk song, chwng tini sokpailaijak Hejamara RD block ni twisa Mungkuri ADC village hinwi, ADC bisingni Chandropara hinwi kaisa kami o sokpailaijak chwng. Khwnamani chwng o Chandropara ni kaisa biphang, o biphang no o tola o bohut swkangni kuwa khurphuru mwtai manwi beraui tongjak tai kwbangma borok no bono maniwi bo khulijak, hai khe bono maniya borok rok bo dukhu manbaijak hinwi chwng khwnaui tini sokpailaijak. Abo norokno phunukna bagwi chwng tini sokpailaijak. Ito biphang tola no phaidi khe chwng aro twrwk twrwk thangwi nailainai. Chini Tripura hasteni para bisingni amchaio parani borokrok kaisa mwtai mankha, kuwa khurlaimani bising ha tolao mankha, abono manwi tabuk kebo pusinai kwrwi wng tongma bai bono kaisa biphang thangkha, o biphang tolao no bono achugwi tonjak. Haidi hwnkhe chwng bono joto hasteni lukurokno chwng phunuknani phaising thang tongo. O mwtai twma mwtai wng tongkhna, chwng abono o kami amchaini borokno bo khoroksa khoroksano swngwi nainai. Aboni bagwi chwng tini oro sokpailaijak chini YouTube channel ni bisingtwi. Haidi hwnkhe chwng o mwtaino nailainani bwkhago thang tongnai. Norok nugwi mankhna, mo nai naithai kaisa borokni murti kahai, kunu bini mokol kwrwi eba yakung yak kwrwi, eba bukhuk bo kwrwi, kintu bo borokni akar kahai norok nukkhna mo bokhorok, hai khe pathor, mo kwbangma jorani swkangno bono rega puki khwlaimani tolao, ha tolao manwi bono obo hai khe o biphang tolao achugwi tonikha. Haidi hwnkhe chwng tabuk obono but bahai khe mankha, hai khe ba sabo mankha, bwswk jorani swkang manlai obo hai khe achugwi tonikha. Chwng kaisa kwnwino bo swngwi nainani bwkhago thang tonglaio. Hwnkhe phaidi, chwng tabuk phai malai phaikha, o amchaini no khoroksa chakra borok, chwng a je mwtai nuklaikha, a mwtaini tamo tamo buphuru jogo manjakha chwng abo saimanani bwkhago chwng thang tonglaio. Phaidi hwnkhe chwng puilano chini takhuk, takhukni bumung tamo wngkha? Chandra Kumar Debbarma. Chandra Kumar Debbarma. Hwnkhe nwng kisa chwngno sai khwnarwgradi je a biphang tolao mwtai beraui tonjak, naki bo pusijakya, haiya khe bo haino kwlai tongo, khoroksa phano duk sakrai bo sukjak nukya. Abo khe buphuru mankha, ba haiya khe ba sabo ba dol dol da mankha na, khoroksa da mankha, bobo hai khe mankha nwng sama kisa. Amo khe 2011 o chwng member tongphuru, ang member tongphuru, hwnkhe chini yang kha twi ma nwnglai o kothin cha. Hwnkhe abo ang abo tei bo bai tei bai kuwa kuwa khurikha hwnkhe mankha, abo khe borok ma o ma mo murti si le, mo mwtai si mwtai si hinwi borok waisa tol tol khe kuku hwnwi tisa lai khe tei tisa lai tugui akoi oro chwng kotor wngkha mwtai rok khlaikha, kiton rok naharlaikha, aphuru kaisa o pujinai rok kha ba ani kumui no kotor bui talangna naikha o mwtai no tei ang o mo ano sabo. Ano oro phano tonikha di, nwng ulo ano buji. Abo ang kotor borok talangna phaikha, manwi rok borok phaikha talangna phaikha, tei manwi rok. Acha, tei nwng takhuk sai man je o mwtai, o mwtai to jani jata bumung tongo. Mo khe bo mwtai wng tongkhna, abo oro to chwng nukmani mokol bo kwrwi, yak bo kwrwi. Sudu borokni akar simi se nukha. Hwnkhe chwng bono bo mwtai hwnwi pujilai. Oh, boda. Bono hwnkhe chwng purima hwnkhe to wngkha ama, ama to ama no. Burasa hwnkhe ko bono. Bo burasa se. Emango pono saka. Tondi. Sibya amo khe Mahadev si, bo burasa si. O mwtai khe bo ano emango saka. Ang ano tondi, ang thwi tongnai oro. Mane o pujinai bo thwi thangkha. Koto bui khulumwi. Bwswk oro wngkha manbaikha, mukti wngkha, baksa baksa khe wngkha thangnai rok. Oro khulumwi akoi thangkha khe chao hwnwi borok hwnwi thangkha. Hwnkhe tar mane o mwtai manmani kua bisingo. Kua bisingo. Kua bisingo. Iko umorok mana jai. Kua bisingo manmani pore o se thokaijak na. Hwnkhe tabuk soyong no tongo hwnwi lukurok jotono bisas tongbaio na. Hwnkhe tabuk o mwtaino norok bhobishoto tamo khaina hwnwi tong? Abo jora to oro pujai. Hwnkhe oro mondir tangwi ang nijino tangnai. Mane ani aswk tabuk wngkha maya kuba poisa rok khorsa. Bono kaisa dalan chikon khe tangwi o pujinani. Acha, norok sorkarni waisa phano sibira naikha je obo hai mwtai. O, abo khai puila sala phaikha agi bo ang khai bo ano sao. Eno kotha. Mwtai manmani no tam khaikha, hwnkhe kunu khaijaya kho ang sala saka agi. Bo tabuk kumui Ronojita bung khai, aphuru bo ang kotha. Hwnkhe tabuk norokni thinango o mwtaino mondir tangwi pujinani hinwi tongo. Abo ang jebo bwkha kok tongo ang. Mane sab saba hwnkhe ang jebo sakni khai. Hwnkhe oro je borok phaiwi manisi khaiwi je thangnai rok jotono puli baio. Puli baio. Bortomano soyong no tongo hwnwi norok khasungwi tonglaio. Hwnkhe tei bhobishoto bo thinango bo. Wngnai ta. Kaham bai tlangnai hwnwi khasung tonglaikha na. Hwnkhe iko joto tangna phaikhe santi kali bo sankha. Bono bo ang rohorya, ano rohorya. Tang rohorya. Ano se saba, ang dalan chikon khe khai tangwi. Isabo yakoi, bono ang daily puji tangwi. Tabuk. Hwnkhe norok khwnai manbai khna, chwng chini oroni takhuk Chandra Kumar Debbarma bai bo salaikha, o mwtai manthani o borok bo yak tongo. Tei onek kwbangma borokno o mwtaino uansugwi maniwi kholijaknai borok rok bo tongo. Hwnkhe borok thinango o mwtai mondir bo tangnai hinwi khasung tonglaio. Hwnkhe norok nukbai khna je chini je tinini o kaisa kami o, kami ni tamo hwno? Chandropara. Chandropara o phai manjak khasung bai kaisa onekta bosorni swkang kwcham mwtai murti kaisa kwlaijak. O mwtai murti no chwng tini norokno phunuk mankha. Tai kubuni dino bo norok chini channel o nai tongnani bagwi khabai khukbai request khlaijago. Tai aboni bisingo subscribe khainani bagwi bo nok tapok di. Hambai.